Күндү оҕолор уонна убаастабыллаах төрөппүттэр уонна иитээччилэр 2022 сылга кулун тутар ыйга биһиги бу Саха сирэ киэн туттар суруйааччыта, народнай суруйааччы Семен Данилов 105 сааһын туолла. Кини төрөөбүт күнүн бүтүн бу Саха Республиката барыта бэлиэтээтэ. Араас конкурстар буоллулар, хоһоон ааҕыыта буолла. Онтон бүгүн биһиги эһиэхэ кырачааннарга хоһоон түһүлгэтэ диэн Семен Данилов суруйбут, айбыт хоһоонноруттан хоһооннорун истиэхпит уонна ааҕыахпыт. Семен Данилов наһаа элбэх хоһооннору суруйбута. Кини суруйбут хоһоонноро барыта кинигэ буолан, сорохторо ырыа буолан ылламмыттара, араас омук тылынан переводтаммыттара сөп да. Дьэрэ, бүгүн буоллаҕына биһиги түһүлгэбит аата Күн күлэр диэн. Көрүҥэр оҕолор, күммүт сып-сырдык, ап-араҕас, үөрбүт аҕай быһыылаах. Бытта, дьиҥэрэ, бүгүҥҥү түһүлгэбитин Күн күлэр диэн хоһоонунан арыйыаҕа Ньургуһун детсад иитиллээччитэ Васильев Эльдар. Сүрэхтээх уол хорукка сүүрдэҕинэ истигэс кыыс иитигэр көмөлөстөҕүнэ күн күлэр, хайҕаан күлэр. Ыраас оҕолоон чыгаардыгына чинчи соҕус дьиэрэгэй тэптиэҕинэ күн күлэр, һэргээн күлэр. Аман уол алгыһыттан кыраларга көмөлөһөр кыыстан күн күлэр, алҕаан күлэр эр бэргэн ыллардаах дьиэ айхаата кыыс айдаах быһыытыттан күн күлэр, үөрэн күлэр. Сүрэҕэ суох өллөннөөтүгүнэ көлдьүн күлээх күнгү көһүннэҕинэ күн күлэр, һиилээн күлэр. Чанчарык кыыс налтарыйдаҕына, һынтаах уол хонхоруйдаҕына күн күлэр, һиргэнэн күлэр. Тараах кыыс тынаахтаатаҕына ачаах таах уол айгыһыннаҕына күн күлэр, кэлэйэн күлэр. Куттас муннаах купсуруйдаҕына хоругус хордоох ходьукка чууйдаҕына күн күлэр, күлүү гынар. Үчүгэйтэн үөрбүт түгүнүгэр куһаҕантан хомойбут күнүгэр күн күлэр хохонноохтук күлэр. Семен Данилов бииргэ төрөөбүттэр иккилэр, кини Софрон диэн бэйэтиттэн 5 сыл кыра бырааттаах эбит. Кинилэр буоллаҕына эмиэ эһиги курдук оҕо буола сылдьыбыттара, ийэлээх аҕалаах этилэр. Ийэлэрэ буоллаҕына сүрдээх иистэнньэҥ эбит. Софроннаах Семен таҥастарын барытын бэйэтэ тигэр эбит, онтон аҕалара уус киһи эбит. Мас ууһа дьиэ бөҕөнү туппут эбит. Бу инник икки талааннаах киһиттэн икки народнай суруйааччылар төрөөбүттэр. Кинилэр төрөөбүт тылларын наһаа сөбүлүүллэр эбит. Ол иһин хоһооннорун барытын сахалыы суруйаллар эбит. Бэйэлэрин тылларынан. Дьэ билигин төрөөбүт тыл диэн хоһоон истиэххэйиҥ эрэ. Алтыс детсад иитиллээччитэ Яна Михайлова. Чычааха чыычаах чуопчаарар тыла, Сүүрүккэ сүүрэр сипсиэр тыла, Этиҥҥэ этин эрчимнээх тыла, Илгэлээх истин ийэ тыл буолар. Онтон бу миэхэ ийэм биэрбит тыла, Олоҕум тыла, тапталым тыла, Мин төрүт тылым, мин ийэ тылым, Саргылаах сахам саҥата буолар. Семен Данилов бырааттаах диэбитим бу Софрон диэн. Бу Софрон буолла наһаа аһыныгас сүрэхтээх эбит. Кини дьуруллуоҕу даҕаны, үрүмэччини даҕаны өлөрбөт туппат эбит. Үчүгэй баҕайы лыахталы, лыахтары үрүмэччилэри көрөр эбит уонна тыытымаҥ ити лыахтары эрэйдээхтэр көттүннэр диир эбит. Дьэрэ ол иһин буолла Семен Данилов быраатын санаан бу үрүмэччи туһунан хоһоон суруйбут. Үрүмэччи Бэһис нүөмэрдээх детсад иитиллээччитэ Жасмина Яковлева. Үрмэччи, үрмэччи, чэкикээн үрмэччи, сирэм устун тэлээрэ, сибэккини кэрэйэн, тохтообутуна туртарбакка кутума. Үрмэччи, үрмэччи, үчүгэйкээн үрмэччи, алта окко олорон, аларчыйа түһүөхтээх. Кырасыабайдаах ааһыахтаах. Хомурдуос диэн хоһоон истиэххэйин. Дьэ, хомурдуос туһунан хоһоон ааҕыахтара Алексеев Артур, Прокопьев Никита уонна Григорьев Марик. Хомурсоҕонньор! Уруса тумсуттан куттанар саһал, хомурдоос хомойно, хомурдоос хомурдоос оонньоор, кууруса буолбаппын, куотума, саһыма. Ити эппитим курдук Семеннаах Софрон наһаа аһыныгас дууһалаахтар эбит сөп, көтөрдөрү үүрэргэ олох тыыппаттар эбит. Арай биирдэ үһү оонньуу сылдьаннар кинилэр тоҥсоҕой оҕотун булан ылбыттар. Һэп, ол тоҥсоҕой оҕото кып-кыра эбит, саҥа түүлэнэн эрэр. Ол тоҥсоҕой оҕотун дьиэлэригэр киллэрбиттэр уонна дьэ бүөбэйдээн аһаппыттар, уу эппиттэр, дьэ көрөн бөҕө буолбуттар, онтон биирдэ таһырдьа тахсыбыттар, оонньоон баран арай киирбиттэр, тоҥсоҕой оҕотун эрэйдээҕи ким эрэ алҕас көрбөккө атаҕынан үктээн кэбиспит. Тоҥсоҕой оҕотун ону көрөн баран Софрон, бу Семен Данилов быраата дэлби ытаабыт, иккиэн ытаабыттар аҕай тоҥсоҕой оҕотун аһананнар Уонна иккиэн тахсан үрэх кутуутугар тиэн ытыы-ытыылар ол тоҥсоҕойдорун оҕотун көмөн кэбиспиттэр. Наһаа оннук аһыныгас дууһалаахтар эбит иккиэн сөп. Хаһан да чыычаах уйатын алдьаппаттар. Чыычааҕы өлөрбөттөр, тааһынан иин бырахпаттар эбит. Чэри билин чыычаах туһунан хоһоон истиэххэйин эрэ, көтөрдөр тустарынан Бэһис нүөмэрдээх детсад иитиллээччитэ Ариадна Габышева «Чыычаах». Сарсыарда сытынан сайылык аҥыйар. Мин мин кутутуттан биир чыычаах саһарда. Кэпсэтэн ылар кэхани-кэхани. Дьахстай бэти дьасхалан олордо. Чуубут Чубучук чубурхан, чуппуну маата, чочучча син тахтан, толкуйдуу санаата, чубучуп чубурхан, чуппуну маата. Туох диирин билбэппин, Дьокуускай төбөтүн толкуйун таайбатам. Дьэ билигин күөрэгэй чыычаах туһунан истиэххэйиҥ. Бастакы нүөмэрдээх детсад иитиллээччитэ Марина Петчитова Күөрэгэй чыычаах. Күөллэр муустаах тураллар, күлүк сиргэ хаар сытар, көмүс күөмэй күөрэгэй кэпсии кэлтин тугун эрдэтэ, сылаас тыллыын кыттыһан сыһыы хаарнууларым, күннүн бииргэ сылытан көргүт муулун суоһарым, көрдүө көтөр күөрэгэй кэпсиирин тугун дэлийэй, Хайаан бардын кыайыҥый, кыайбатаххына хайыаҥый? Күн анныгар тахсаммын ырыа-тойук түһэриэм, көрүлүү көтө сылдьаммын ырыабынан ириэриэм. Бу Семен Данилов быраатын кытта куруук Дыллай диэн сайылыкка оттууллар эбит дьонун кытта эһэт. Аҕалара буолла от охсор эбит, онно Семен көмөлөһөр эбит, онтон ийэлэрэ от мунньар эбит. Ол онно Софрон көмөлөһөр эбит. Ол оннук иккиэн ийэлээх аҕаларыгар куруук батыһа дьоннор көмөлөһөн илии-атах буолаллар эбит. Билигин дьэ уол оҕо туһунан хоһоон истиэххэйин Потапов Антон. Уол оҕо Семен Данилов мин аҕам үлэтин чэпчэтиэм, киниттэн аттылар оһох бармаспытын тахсаммын хайытыам, саһылаан сааммын туруорум, Билэбин мин хайыы үлэҕэ, инчэҕэй мастыҥҥа хайдары, кураанах ардаҕы соһутан дьиэ иһэ сылыйан түһээри, мин оһох кутурҕатыыбын, мин син элбэх үлэни кыайабын, эн эрэ миэхэ аҕаккам, үөрүнэн сүрэххин толору. Семеннаах Софрон сайыны быһа үлэлээн, уонна бу Дыллай диэн сайылыктарын сайылыктарыгар наһаа үрэх баар эбит. Дьэ ол үрэххэ сөтүөлээн бөҕө буолаллар эбит. Үлэлээн-үлэлээн тиритэн-хорутан бараннар дьэ киэһэ ол үрэххэ дьэ чомполонон сөтүөлүүллэр эбит. Дьэрэ Өлүөнэ эбэккэм диэн хоһоону истиэххэйин. Овчинникова Ариша, иккис нүөмэрдээх детсад. Мин кини көрбүтүм, мин манна үҥмүтүм, буоналыы сыырбар Бачаран алларбат, Үөрэниэххэ-үөрэниэххэ үчүгэй да дойдум, үчүгэй да дойдум Өлүөн эбэкэм, мин үлэ үөрүүтүм, мин олох күндүтүм, билбитим чэлгийэр, букатын ситэрбэт, Үөрэниэххэ-үөрэниэххэ үчүгэй да дойдум, үчүгэй да дойдум Өлүөн эбэкэм, мин сырдык тапталбын, мин халуу хотойбун, булбутум сэгэрдэ, бу өрүс биэрэгэр. Үөрэниэххэ үөрэниэххэ үчүгэй да дойдум, үчүгэй да дойдум өлөн эбэкэм. Семен Данилов уонна Софрон Данилов иккиэн народнай суруйааччылар. Кинилэр бу сахаларын тылын, төрөөбүт тылларын өрө туппут дьоннор. Саха народнай суруйааччы диэн оҕолор норуот талбыт суруйааччыта суруйааччыта буолар сөп. Норуокка анаан сүрдээх элбэҕи суруйбут дьоннор народнай суруйааччы буолаллар. Дьэ билигин истиэххэйиҥ эрэ Христофорова Саяна толоруутугар төрөөбүт тыл. Чыычаахха чыычаах чопчаарар тыла, сүүрүккэ сүүрүк сипсийэр тыла, өдьүҥҥэ өдьүҥ өрчүмнөөх тыла, илгэлээх истиҥ ийэ тыл буолар. Онтон бу миэхэ ийэм биэрбит тыла, олоҕум тыла, тапталым тыла, саргылаах сахам саҥата буолар. Дьэ, ол иһин дьылҕа киһиэхэ анаан биэрбит эбит ийэ тыл алыбын. Нууччаҕа нуучча номоҕон тылын, сахаҕа саха сайаҕас тылын, болҕомтоҕут иһин махтанабын. Итинэн ити хоһоон төрөөбүт тыл диэн хоһоонунан биһиги түһүлгэбитин түмүктүүбүт. Киһи